Helo pawb, heddi ni'n mynd i creu cwpan a phêl, fel hwn yn hyn, neu un wedi cael ei creu mas o pot iogwrt hefyd. Nawr, dyma'r pethau bydd angen i chi creu cwpan a phêl. Selotip, neu masking tip, cordyn, papur, felt tips, sisiwrn, pot iogwrt, a hefyd foil tin. Nawr un gyntaf ni'n mynd i wneud yw'r cwpan a phêl mas o'r pot iogwrt fan hyn. So beth mae'n rhaid i ni wneud, cael rhywbeth eitha miniog a bwrw fe trwyddo fan hyn a wneud twll yn y canol. Nawr, y peth nesaf bydd rhaid i ni wneud yw roi un o'r ochr y cordyn fan hyn. A rhoi hwnna tu fewn yn hyn. A wedyn clwmu fe yna. Nawr, fi wedi rhoi darn bach o selotip ar y gwaelod yna i triol wneud yn siŵr bod popeth yn cadw'n cryf. Ti'n gallu wneud yna o flaen amser neu ar ôl. A wedyn clwmu'r ochr arall. Cordyn hefyd, cyn ni'n rhoi y tin foil arno fe. So, un, a gwasgu fe fel hyn. A dyna ni, cwpan a phêl. Nawr, gyda hwn, ti'n gallu cael gwared y papur sydd arno hwn. Ti'n gallu rhoi rhywbeth arall arno fe sy'n lot mwy lliwgar, lot mwy o patrwnau, pethau arno fe os chi angen. Ond dyna ni. Mewn llai yn y muned, yna cwpan a phêl da chi i chwarae gyda. Nawr, yr un nesaf yw'r un papur. Right, ni ar y bwrdd. So mae'r peth gyntaf bydd rhaid i ni wneud yw clwmu y pen y cordyn fan hyn. Ti'n gallu cael help i creu wneud hwn. A mae rhaid i ni wneud yn siŵr pan ni'n clwmu fe, mae'n digon o seis. So rhywbeth fel la bydd yn wych, fi'n meddwl. Peth nesaf mae'n rhaid i ni wneud yw cael y darn o papur. Nawr, gyda'r papur hyn, ni gallu lliwio fe nawr, rhoi stickers o popeth arno os ti angen, neu ti'n gallu wneud yn tyfach yn hwyrach yn y proses. Ond beth mae'n rhaid i ni wneud nawr yw troi hwn mewn i cwm, os ti'n gallu. Ti'n gallu gweld y twll fan hyn? Beth mae'n rhaid i ni wneud nawr yw rhoi y cordyn tu fewn a wedyn troi e. Eto ni'n gallu cael help os ti angen. Oops, mae hwnna wedi cwmpa mas. Rhoi yna nhw mewn. Yna ni. A ti'n gallu gweld mae hwnna yn sownd. Yn cael darn o selotip. A rhoi e fan hyn. Hefyd, os ti angen, ti'n gallu rhoi selotip ar y gwaelod i wneud yn siŵr mae hwnna ddim yn mynd i cwmpa mas hefyd. So dyma rhan fwy o'r cwpan a phêl. Beth nesaf mae'n rhaid i ni wneud, ni'n rhoi cwlwm arall bach ar y gwaelod. A wedyn ni, ni'n mynd i dynyddio tin foil. Gyda hwnna, just troi mewn i pêl. Gwasgu fe, fel hyn. A dyna ni. Cwpan a phêl. Nawr, ni'n gallu lliwio hwn, ni'n rhoi stickers neu unrhyw beth arall chi angen arno fe. Bydd yna'n gweithio yn wych, wych iawn. Gobeithio chi mwynhau gyda cwpan a phêl newydd chi. Gobeithio chi mwynhau creu e hefyd. Hwyl fawr!